nothing for me but to love you. Tapos nagdire-diretso ako doon sa may tindahan na bakalan ko. Doon ko na buklat. Tapos tiglatag ako si mga ID, si mga lisensya, tapos mga papel-papel ko araw bukta ng mga papel to. So, yan po mga tugang ang mga istorya nga abangan ta po. Ngunyan po sa ika-17 edisyon. Wow! 17th edition na po kita. Kang programang Pag-Urulayan ta po. Kaiba po ang sa idong lingkod si Kagawad Lito Del Rosario na dadalang po ini sa tuya pong Facebook page, YouTube channel, and siriman na dadangog po sa 89.5 radyo natin as in sa 105.5 Bicol Idol FM. Mga honestong mga Nagenyo, proud po kita sa inda, and siriman po sa tuyang ikaduhang istorya. Balikan ta po ang mga makangirhat as in makagirabong mga kasulo igdi sa Sunod Kanaga. 10 pong darakulang kasulo na nagtanyog kan sa tuya pong syudad, kan sa tuya pong probinsya, hindi po sa Laugan syudad. Mga tugang, ngunyan na edisyon po, balikan ta ang nagkakapirang inspiring stories kan mga tugang po niya itong mga Nagenyo. Mga simpleng namamanwaan na nakagibo ng karahayan sa tuya pong kapwa. As in, siyempre, igdi po sa tuya pong syudad. Sinde po ining mga nakapurot, nakakua, uman kaya nakatiming ning gamit na may dakulang kantidad ning kwarta. As in, day po, nagduwa-duwa na may balik sa may sadiri o mag-report sa mga otoridad para po sa magkakanigong disposisyon. Sabi nga po kayan, basta Nagenyo, honesto. Ang istorya pong yan, tampok po sa bidyong ini. Ako si Ardel Loria, kang sityo Tripon Pacol, Naga City. 54. Di pangyayari ka to, ako pa uli na may kairiwa akong nakisakay-sa ko. Kung abot ko digling tungod kang Naga College, may nagparas ako. Ngayon, oy, pasingitan na nga ko dyan sa tricycle mo. During Piña Francia Katunggayo. Yun eh. Niya ko, sir, mana niya ko, sir, matutukawang ka. Sige na nga yan, maski nga tindog lang nga ko lagi sa kataid mo. May bagay ko sa imo. Niya ko, sige na niya ko, sir, ito, katod ko sa iya, siya nga nagpainot ako sa condominium niya sa may Kalawag. Pagkahatod ko sa iya, di paulin ako. Tapos ito man ultimo kung digdi sa may bagong bayan, inatod ko, iyon na lang to si ultimo kong inatod. Di, uli na ako, alas 11 na ko to. Ako, gutom na ako ay. Uli na ako. Pagkiling ko, pag-abot ko duman sa Pakul, may duwang po ng tako. May bag ng, sa tukawang kat. Iyan, tricycle ko ng eno. Niya ko. Pag na dakula, napsap. Sabi, katumay sa diri, 15 milyon ngayon, presyo ngayon ang bag na yan. Pano siyang lao. Sabi mo may iPad pang lao nga ni 50,000 padang kantilid ka to. Tapos sa ibabaw na kang pag arugaw ka ni, si bag. Mga dollar si ni. Hindi ko mabinilang, ma'am. Sinara ko na, diretso si uli ko. Pag-abot ko niya ako kung hindi ka magpara-istorya nakaka kung to kung ibang buhay niya ako ni sa mga dollar baya. Paano ito niya ako ni uli? Hindi na ko napapamugtak. Niya ako, iuli ita ini ki Mayor. Man ngayon yung opisina, ta Sabado, Domingo pa ngaya. Di niya ako Lunes. Di mo niya ako para istorya sa mga akita. Baka niya ako para istorya dyan. Kami lang mag-agong na nakakaaram, sabi ko. Yung ngaya, ako, ilak mo lang yung perming pindota ta. Sakit yan pag natunugan kita. Ito, hidalat mo ang Lunes. Aloy, sabi. Sabi ko, konsensya ako, naku nagiginibo ta. Niya ako, ko iniyo niya ako. Hirap bang kanya ako kang nawaran. Sabi ko, kanya ako mangyari bang baganis ako. Makuman niya ako sa pag ni.
bahala na niya akong sa itaas kani sa to, sabi ko. Iyo to, niya ako mayor, may igwa kong anong kwarta sa imo, uli. Oh, sige na nga yan. Tukaw na nga yan, sabi sa ko. Iyo to. Ayun, nagduman sa arong ang. Tapi na po na ni mayor dyan sa, tayo ko ang ano ni, yaon duman sa, ano niya, passport niya, ano ni, yaon duman si pangalan niya, Ano po sinamati nyo kung naibalik na si kwarta? maayahayon sa pagmati, sabi. Di, niya ako, thank you ay. Ito man may sadiri. Di na ngayon ko naglulubang ngayang mga uli ngayon sa kota, ang tricycle ko. Man yung prangkisa. Ano yung service na nanggad talaga yan. Binsay ko lang sa mga kapariyo ko ano ni, kung makakuha sinda ni araw ka na kantinan, pakiuli ninda ta. Bala nang sa itaas sa inda kayan. Galo bubalusan man sinda kayan. Maski ano ni, anmal na Diyos, masuripot da. Yang ano kan mga ano kan mga gurang. Ako po si RJ Gomez, taga Liboton, Naga City. And last year kuha ako ng pouch ni kakantidad ng 50,000 na nakuha ko siya sa may tricycle habang pauli ako sa may samo. And then after nang nakuha ko, pag uli ko, pinahiling ko kina mama na may napurot nga ni ako. Tapos sabi ninda, hanapon kung si Isay ang may sadiri ka to. So hinanap ko, nagmotor ako, hanap ko si dorm na anohan niya, bagong piglipatan niya. So, Ano na si address? nakuha ko sa address duman sa resibo lang. Sa resibo kang dorm na pigbayadan niya, bagong lipat kaya siya duman. So, iyon na to, pag kang nakuha ako, kapag kumuha kung siya talaga to. Then si pouch, nasa harong pa, ko pa dinara. Ginibo ko na lang, kuha ko siya, halis doon sa dorm, paduman sa may samo, para maitaw si kwarta. For security naman kang ano. Sa tukdo naman sa kung magurang ko, kung bako sa imo, dahil mo pagkuanon. Okay, yan, sabi sa mo ni na mama na, kung bako talaga sa imo, dahil mo talaga ibalik mo sa may sadiri. Magayon sa buot, kasi kaya mas mari talagang magbalik ning bako sa imo. Paapod ako sa flag ceremony. So itawan akong certificate ni mayor kang syudad. So then after kato, inapudan ako ka-assistant ni mayor for yun na ito kaya ngunya nakalog ako ngunya sa trabaho. Dati kaya may akong trabaho. Ako pala si Lawrence Isaac, taga Santiago, Iriga City po. Trabaho ko ma'am, product specialist po kang American Home. Pero nag-board ka po naga? Nagbo-board pa akong naga. Okay. Ako man po si Jerry Cardenas Jr. kang Lerma, Naga City. Tapos ako man po sa man na specialist, product specialist. Pinapromote ko naman po ang higher brand. So kami po nakuha mi si Kwarta kang last 23 February. Digdi sa may Orange Dormitel na backride ko po si Isaac. So pag nahiling mi po si Kwarta, inot mi pong ginibo, pinirot niya si Kwarta niya na nagdiretso na kami agad sa police station para i-report si napurot mi. Sa police station po, ang ginibo naman ninda is tinaanan sa radyo para ma-aware naman ito yung may-ari. Dahil may man naisipan na paano na lang si Kwarta kasi dakula man ito, pwede may itong bangaon eh. Pero naglaog sa isip mi na yan, mas maray na itong naiuli mi ito. Saka hirak man po kang may sadiri pa din. Halimbawa kung gagamitin gagastusin sa mga man po, halimbawa sa ospital, hirak man po kang may sadiri. Kami man,
bilang nagtatrabaho kami, yan 64,000 halos sa sarong taon. Yan ang sinasalary mi na 1 year ano. So dahil may yan naisipan na baka una lang. Si Tebanan ko man po, siya tulos ang nagsabi na ibalik tani. Diretso tani duman. Sabi sa mo kang ano ma'am, sa opisina po dato ma'am si kwartang ito. Pambayad da sa mga tax, kung ano-ano pa man po sa empleyado niya. Dokument po talaga sa inyo. Happy man kami. Nabistado kami. Ano, yes po. Mangarugan kami ng iba na dahil sinda matakot or yan magduwa-duwa na ibalik ang kwarta na o kung ano man ang napupurot ninda, nabako ninda. Ako po si Leo Nacario sa San Isidro, Naga City. Ito pong time po ito na naghahanap na nga niya po ng mautangan maning kwarto sa anutugan ko po kang December po kakasalon. Kaya po ang baga ang karong tugan man na magkasaklam. Time po na pag-agi ko po dyan sa Magtay sa Italia po ako nagagasolina. Kaya ko na po pag ano po, may naya pong magpunsalig ko na natin. Tapos, mapo kung may pag-naisip na ang naisip ko lang po, naroon po duman sa manager. Kasi, ang gabi ko po itong manager sa doon. Ang lag po na lang siya. Yung lang po, pag yung lag po sa ginipo po, tapos nag-ano na po ako. Kaya po na, nag-duty po ako. Yun na ito, nag-fix na po sa manager. Mailingan po kami na ito. Masagiri? Oo, itong nakawala po. Kung po sa araw magpurong gusto niyan, yung magpurong na nunggan ko sa pag-eskwila po. Yan po sa Carolina. Tapat lang. Sa mga gamit man po sa trabaho. Taong po si pamilya ko, kasi agi ko po. Araw ko po po ito. Kamagay po sa pagmati. Mag-arugan lang po kita bilang taga-nagaman po kita para magagman po. Actually sir, bago po siya ng wallet, bundle po siya ng kwarta. Okay. Mga asiring kwenta, 20. Siguro po may masaod man, naulog duman sa third floor. Sa may kami ibanan po kami ni Mrs. Masaod po kami ng mga gulay. Ailing ni Mrs. sabay sabi sa kuya, kwarta ngayon, di kinuha ko po. Ngayon po, nag-apot po kami duman sa palibot kung si may sariri. May man pong nagsisimbag siguro po si may sariri, napaagi sa naman. Kaya ang ginibumi po ni Mrs. Para maitaw duman sa tunay na may sariri, dinirik kami pong idara duman sa opisina ni Sir na Florindo, sa opisina po kang market. Mga gurano si laman tabi katunod? Pagbilanga po sir sa muya ni Mr. Florindo sa Lamisa, 5,000 man lang. Okay. Kanso rin tabi nangyari din, Nod? Ako Mga January sir, January 17, 2017. Okay, so mga 4 years ago. 4 years. Mga lang ito. Dan, paki-istorya ito sa mo. Si nangyari ko paano mo siya na-purot. Itong time na to, mga alas 2 ng hapon ito. Pero, mabaka lang ako sa tindahan. Tapos, si pitaka po, wala itong document siyang pitaka. Nagagaras-gas na sila dito. Okay. Tapos pipuklat ko pong madali sa kwarta niya. Tapos nagdire-diretso ako doon sa may tindahan na mabakaran ko. Doon ko na po nagpuklat. Tapos tiglatag ako sa mga IDs, mga lisensya, tapos mga papel-papel. Hindi ko araw bukta ng mga papel ito. Tapos pipicture ang ko. Saka pag-post ko sa Facebook. Mas dako nang nag-shares, nag-like. Sa dako na akong nag-message sa ko na, ay ano ngayon dyan? Sketcher mo ngayon dyan. Kaya bibilis lang siya. Kaya sila ang katong kung nagtatanda, ano pero si amount na? Ano po, 7,740 po. 7,740. Tapos lang lisensya. Tapos itong papel-papel, di ko aram po. Sa inatungod mo tabi ka yan? Sa Methodist Church po. Anumang bagay na dahil pinagalan, pwede ang kinsuhali sa magurang, kinagalan ninda, pero pag bako ninda po talaga. Kasi sabi ko sa inda, sabi ko sa mga ate ko,
Di mag-angkin kang bako nindong sa diri. Arkin na kami ang tamang gawi ni sa Kristiyano. Sabi ko sa iya, wala niya ko ini palagos mo niya. Sabi ko sa iya. Kaya ito yan, ako. Ako po si Romeo Adorimos, taga San Rafael, Carayan po, taga City, taga Masitintayo na ano po ako. Meron po kayo ito, nagbiyay ko, tamay prangkisan motor ko. Ayan, try mobile ko. Naagyan ko, nasa gilid ng tinampunan ko nga ni, basura, takataray kan mga basura. Doon po ba sa may iglesia ni Cristo, aran ito man, sa San Rafael, kung nakaabot na po kamo naman. Ang pingtuo, kapasakat ako, papuntang sentro kang Carayan. Sino ako, niya ako, pero bago ito, pero maatitan, nasa gilid nga niyo, ako, basura lang. Ngayon, pagaling ako po, may ID, saka may cellphone, duwang sa cellphone, saka mga papili, saka may kwarta akong nahiling. Pero binuksan ko man lang si Perde, ko man bilang automatic naman. Dahil piglo, tatakot na ako ng may kwarta pati, saka may cellphone niya ako. Saka nakahiling akong ID pala, nasa bungad si pangalan, resibo, may resibo pala. Nagaro binakalan ng hardware, kaya may pangalan, saka may telephone number. Taga duman man sa may San Rafael, kay Arani. Kaya dali kong balik sa Arong, sa Arani malaharong may duman. Ako ni, sumungo nga na igisagi ko, taday man ko sa taong mag-take. Ako may cellphone, latundan niya ako, maaring yan. Ito, nagring talaga. Ito, sinimbag mi na padagot. Ito, niya ko, dadaraon mi sa barangay hall, Sara ni Mantana. Lumang kami nag-turnover kayo ito sa barangay hall. Sigahiling ko yan, si Kapitan mismo. Pinagabos si Kwarta tayo. Ang na-register lang po sa report baga sa naman sa commendation ko, muna mo, 15,000. Paano tayo din nag-log sa isip ko na kung ano na lang itong Kwarta? Ay, dahil nakakonsensya man po ako sa primero, kung kwarta, dahil ko pwede. Talagang dahil ko kayang gibon, harap ko kaya. Kaya ito, pig-turnover ko kay Kapitan. At itong may sadiri, itong may kag-sadiri katong bag, niya naman, tapig po dan mi. May cellphone nga ni, may control number siya ako. Ang mensahe ko sa mga kapwa ko driver, halimbawa, nagkakakuha kita ng mga arugan, mga kwarta o ano man na mga kandida na o gamit, balik ta sa may kagsadiri. Hirak man gandang may kadira, pinagalan man to, pareho tama naghahanap man kan para sa tuya, kaya ibabalik ta. Dahil pwedeng kadiri yung tamba ko ta. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Mikoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolanja, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Mikoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado
Alas 5 ng hapon, madadangogin live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa Satuyang Syudad, pag-urulayan tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. So sa liwat po mga tugang, nadadangog po ang programang pag-online tapos sa kayo pong Facebook page as in sa YouTube channel Kagawad Lito del Rosario, and nadadangog po kita live sa 89.5 radyo natin as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. So mga tugang, balikan ta po ang mga darakulang kasulo na nangyari po sa Satuyang Syudad sa nakalipas po mga taon. Pasalamat po ako sa ABS-CBN siriman sa mga private individuals na nagtao po sa tuya kan mga videos, mga raw videos na sa tuya pong gagamiton ng pong edisyon na ini. Pero mga tugang, sa datos po na itinaw sa tuya kan Bureau of Fire Protection Naga sa pamamayo po kang maigos asin mabuot na si Acting City Fire Chief Inspector Emmanuel Ricaport. Ang latest po sa Sampulo sa pinakadakulang kasulo sa Naga, iyo ang nangyari dyan sa NIA Concepcion Pequeña kang August 2020. 8 harong po ang imbelto asin ang kausa unattended rice cooker na nakasaksak sa substandard extension wire. Ang estimated damage po kani base po sa affidavit kulang-kulang 900,000 pesos. Sunod po dyan ang kasulukan August 2018 sa Zona 2, Barangay Peña Francia. 3 residential boarding houses po ang involved as in electrical short circuit ang pigtutok ng kausa. Danyos po uminabot sa sobra sa 5 milyon pesos base po sa affidavit. Sunod po kani ang kasulo sa Zona 5, Igualdad Interior, Naga City kan January 2018. 10 harong naman po dyan ang invelto asin ang cause of fire, intentional burning using lighted candle. Nasa 3.4 million pesos po ang estimated damage. May 2016 naman po ang kasunod kani kung sain 8 harong ang nasulo sa Barangay Santa Cruz. Electrical short circuit ang kausa asin poco mas o menos 2.1 million pesos po ang estimated damage. Saro pa po sa pinakadakulang kasulo sa Naga, iyo ang kasulo kang February 2015 diyan po sa Concepcion Pequeña. Warehouse po iyan, imbelto dyan asin ang kausa liwat, electrical short circuit. Uminabot po sa sobra sa 37 million pesos ang estimated damage base naman po sa affidavit na nakuha kan Bureau of Fire Protection. October 2014 po ang kasunod dyan sa Magsaysay Avenue. Saro man po yan sa pinakadakulang insidente ning kasulo igdi sa Satuyang Syudad. Pinakadakulang danyos na naitala. Pagsasadiri po yan kan Uliban family. Susog sa datos kan BFP, electrical short circuit, giraray po ang kausa as in an estimated damage base po sa affidavit 39 million pesos ang kantidad kan danyos. July 2013 po, dyan sa Master Square, J. Hernandez Avenue. Merkantil po ang invelto asin liwat. Electrical short circuit na naman po ang invelto o ang kausa.
Base po sa affidavit, sobra sa 47 million ang danyos kan insidente. Sunod po iyo ang kasulo sa Barangay Abella kan February 2011. Residential po ang involved, more or less 38 residential building ang nasulo. Napabayaan kandila ang kausa asin ang estimated damage poko mas o menos 600,000 pesos po ang inkwento. January 2010, dyan naman po sa Naga City People's Mall, inot nangyari ang kasulo bago kan 2008. Nasa 150 stallholders po ang naapektaran sa report kan Bureau of Fire Protection. Ang kausa, electrical short circuit due to overfusing of defective electrical system of tampering fuse. Poko mas o menos 750,000 pesos po ang estimated damage. Asin ang huri po, sisay ang makakalingaw kani. Nagbistulang bangungot po ini para sa tuyang mga naganyo. Ang kasulo kang November 2008. Diyan man po liwat yan sa Naga City People's Mall. 330 stalls po ang involved dyan. Almost totally gutted po ang second as in third floor. Mantang partially gutted po ang primerong palapag. Ang kausa po kang kasulog susog sa mga otoridad niya to sa BFP, unattended charcoal feed stove sa sarong stall. More or less 70 million pesos po ang estimated damage. Dahil ko po malingawan ang kasulong ini mga tugang, ninghuli ta halos kita po si nagkaigwan ng pagkakataon na magkuakan si mga record sa laog kang Naga City Market Office. Pigahanap ta po sa pagikan sa tuyang City Administrator kung arin ang pinaka-importanting computer sa laog kang market office. And kan itinukdo sa tuya si layout, nagpatabang po kita sa mga baggage boy sa laog kang market, tangari pong ma-retrieve si hard drive kang sinambit ng computer na iyo po ang naglalaman kan gabos na mga records kang Naga City Public Market na yaon sa sinambit ng computer. Na iluwas na po ni eventually nadara po dyan sa City Hall asin sa iba pang mga records. Dako lang pong pasalamat duman sa mga baggage boy na nagtabang sa tuya na mailuwas ni asin makaigwagiraray ning record sa tuya pong lokal na gobyerno kan Naga. Personalmente po sa duwang kasulong ini kan 2008 and 2010 sa pong lingkod nakaigwan ning pagkataon na makatabang sa mga otoridad ta. Kan Bureau of Fire Protection, Chimputong, Naga White, iba pang mga volunteers, kay iba na po ang mga iba pang lokal na opisyal kan syudad, tangarig pong mapaatan ang sinambit ng kasulo. So sa liwat po ang pagirumdom ta, siguraduhon po na ang sa tuya po mga gamit yaon sa tamang sitwasyon, magbantay po lalo na po duman sa mga kaakian, dahil po magkawat ng mga posporo, irayo sa ng mga posporo, iyo po ang mga appliances po kung mahali kita o mag-igwaning mga harayong mga lakaw, pirmi pong magreparo kan mga nakasaksak na mga gamit, lalo na po kung lalo na po ngunyan na pirming may mga power interruption ang sa tayo pong electric cooperative because kan sa indang mga ginigibong repair and maintenance. So sabi po nga ni kayan, ang mas maray na po na ang abutan kita ng ibang rimalaso dahil man po lugod bako lang da po kang kasulo. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe, awesome and affordable place to eat, located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook
or www.bicolmail.net. Mikoy's Pizza, the biggest pizza in Bicolanja, is now in the city of Naga. Subukan ang Gulay Pizza na may 6 na flavors para happy ang buong barkada. Mikoy's Pizza, located at Peña Francia Corner, Pangiliban Drive, Naga City. And LYRR Corporation. Marikoy, as in Parikoy, ang pinakadakulang pizza sa Bicolandia, yauna sa Naga. Ang Mikoy's Pizza. Mapapakagat ka talaga, tadakul ang sizes as in shapes na pwede mong pagpilian. Ang 4 kantos na may 8 flavors. Ang heart shape naman ay heart pizza na may iba-ibang flavors, good for 10 to 15 persons. Asin ang pinakadakula, Goliath pizza na may 6 na flavors, good for 18 to 23 persons. Dakul pang flavors ang pwede mong pagpilian, as in buy one take one pa. Special pizza flavors, chicken, cheeseburger, shawarma, tuna delight, garlic cheese, carbonara, classic pizza flavors, ham and cheese, pepperoni, Hawaiian, bacon, beef mushroom, vegetarian. Namnamin ang iba-ibang variety kan sa indang props in milk teas. Asin ang shawarma na sa indong babalik-balikan. Namitan mo na ang Mikoy's Pizza. Asin bisitahon kami sa Peña Francia Corner, Panganiban Drive, Naga City, sa Hampang kan Watson. Your best choice, Mikoy's. So sa liwat po mga tugang, nadadamog po ang programang Pag-Online tapos sa kayo pong Facebook page as in sa YouTube channel Kagawad Lito de Rosario, and nadadamog po kita live sa 89.5 radyo natin as in man sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Pero ngunyan pong simana mga tugang, nagkaigwa po ng memorandum of agreement signing si Mayor Nelson Ligason and ang Plastic Bank Philippines. Ini po tangarig na si mga plastics po, si mga aapon ng mga plastic, igwa po ning makolekta as in ipapabakal po sa inda. So ini po pigpirmahan right after the flag ceremony ni Mayor Nelson as in si mga representantes po kang Plastic Bank Philippines. At the same time po basbasan man po ni Father Eugene Lubigan. By the way, congratulations po kay Father Eugene sa pong ika-18 taon bilang padi. Pigbasa-basa niya po si tulong bagong dump trucks kang syudad na magagamit po sa garbage collection campaign ta. Hindi po mga na-acquire during the time po ni ngunyan pong administrasyon ni Mayor Nelson Ligason. And hindi pong sarong dakulang truck na magagamit man po giraray, lalo na po sa mga darakulang proyekto idi sa tuyang syudad, including sa garbage collection, pagpakarek po kaning sa tuyang sanitary landfill na yan po din sa San Isidro. Hindi po gabos mga equipment na ni under the care and maintenance kan sa tuyang pong matibay na SWMO head Engineer Joel Martin, ang idol ng bayan. Okay? So yun po sa mga activities including si Women's Month Celebration, hindi po sa Naga City, pinapanginutan po kan sa tayo pong First Lady, si Atty. Marion, and kabantay pamilya, si Vice Mayor Nene Diaz. Pero mga tugang, harap ko pong nasa loob mo yan kang kulungan si Pat, po, sa pong person deprived of liberty, pero worth mentioning po ni sa tuyang programa. Nakasurat po siya ng sarong nobela ng subject matter, iyo po si Oli. Si Oli po sarong hubin pa, nakakulong, nahasa kang panahon, and nag-expect naman na makalaya sa pagkakulong niya, and naghubog kang karakter kan sinambit ng ang isang experience, naghubog sa karakter kang sinambit ng subject matter. Ini po si Pat mapaluwas na po ning
kansayang nobela sa paagi po kang Welfare and Development Office kang Naga City District Jail Male Dormitory. Ini po ililuwas kang Alon Books, ipupublikar po ini and pigtarabangan po siya kan mga pagiriban niya sa opisina kang WDO sa Naga City District Jail. Pasalamat po ako sa grupo ni JO1 Glenn Climaco sa pag-coordinate and pagtao sa tuya ning pagkakataon na makasurat ning pagpapaaboting greetings and pasasalamat. Tangkilikon ta po ning librong ini po sarong personal account kan sarong pong inmate na pigsabing nagbumuno kan sa iyang panahon sa laog kang kulungan and sa po pigaapod na sarong person deprived of liberty. Eventually po, mapupublikan po ni tangkilikon ta po ang sinambitang inisiatibo. Bueno, nagpuon po kita kan sa tuya pong Facebook account and YouTube kan nagtalikod pong April kan 2019. Inaabot naman po kita. Ngunyan, naabutan na po ang 1,000 subscribers sa tuya pong YouTube channel. So congratulations po sa tuya and sa mga subscriber ta. Sa tuya pong show sa tuya pong Facebook, carried man po sa YouTube channel kan sa ino pong lingkod Kagawad Lito de Rosario. So it calls for a celebration. Salamat po sa indo. Pabayaan po nindo na palagos na pong magtatao ning quality materials, broadcast materials para po sa mga kababayan ta. So congratulations po sa tuya ka boss. And ngunyan pong Sabadong pagkaaga, ginibo po ang joint activity kang Liga ng mga Barangay sa Suriganaga asin siriman kang kapisanan ng mga sanggunian Barangay Kagawad kang syudad. Ang liga po pinapamayahan ni City Councilor punong Barangay Dolit Beltran kan Bagong Bayan Norte and kang KSBK sa panginot po ni Kagawad Cristina Mendoza kan Barangay Sabang. Libreng gupit sa mga chikiting, mga aki, matibay palang maggupit si Kapitan Alan Biriso kan Triangulo and iba pa mga services na provide mo yan. Ang venue po yung ang barangay kan Carolina sa panginot po ni punong barangay Sena Manggiat asin mga pag-iriba sa barangay council. Yaw po si Mayor Nelson Ligacion asin iba pa mga opisyalis kang Ciudad Canaga nagkarantahan matibay ang sa kuyang padihon Councilor Buddy del Castillo, si Councilor Beltran asin mga iba pa nagperform kunya na pagkaaga. Sa sunod po na ang Sabado, Barangay Panikwason, ang target na naman kang joint program na ni kan KSBK sa kakan Liga ng mga Barangay sa tuya pong syudad. Okay, so duman po sa mga nagbe-birthday ko niyan. Happy birthday po sa Indo, Happy birthday po sa Indo. Sana'y marami pang blessing ang mag-abot po sa tuya. Ngunya na taon na 2021 and 2022. So mga tugang, salamat po kasi itong pagkantabay. Hindi po sa programang Pag-urulayan ka. Hindi po sa 89.5 radyo natin sa paagi po ni Manager Mape Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM sa paagi po ni Idol Bong Villacruz. Nadadala naman po sa tayo pong Facebook asin sa YouTube channel. Ang tabianan ta po ang sa tayo pong Holy Week Special, hindi pong maabot pong mga aldaw po baga, makakaigwa po kita kan observance of the Lenten season. So ang tabianan ito po ang sa moyang presentasyon kang sa tuyang pigapod na Holy Week Special. So salamat pong maray sa Indo. Keep safe.